se fanno il bagno non so se me lo faccio come lo so e non lo so ha fatto venire fino a quante per bagno mica ti faccio venire io fino a qui come no tu mi hai detto no io lo faccio tu mi hai detto non so se mi hai detto non so se mi hai detto non so se mi hai detto con i piedi no i piedi no il cd esco si i piedi li metti sulle spalle e poi ti alzzi e te puoi sempre tutto no io ho paura ti tengo io dai dammi la mia mano dammi l'altra bene vai no i piedi Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Grazie per la visione!